Uyaphila. Umve ukuthi xa sithandaza, njengoYohane wafundisa abafundi bakhe kuthandaza. Very important part. Ithini ubukumkani bakho bathini? In the beginning, uThixo uThixo emhlabeni, then there. My kingdom has come. I'm fine. Alikhona? Yes. Alindebe khona? Amen. Athi kuJohn luthe ukhanyiselo selifikile. Ithe ukhanyiselo selithini? Basuka abanye bathanda ntoni? Umnyama. Ukhanyiselo khona abanamkela lolu ukhanyiselo bubukumkani bokukhanya, bubukumkani bukaThixo, the kingdom of God in the name of Jesus. What I'm going to tell you today, it's simple, my son. It's simple, my daughter. Yokubana ngaba ngena ngena unto the system of light, unto the system of God. Into eyingozi yi-system. Sothatha yona namhlanje apha kuwe. Ungakhozi uba ngaba kodwa i-system ayi-operate apha kuwe, awuyopart ye-system. Umzekelo, ukuzive uba ndithetha ukuthini. Yabona kwi-South Africa sinabantu onjeze ngabagosa abangumthetho kuloo ndawo hayi babe kuyo olaba emona sinamapolisa sinamajoni kunge why kukho indawo ento ntathu amapolisa amajoni ama-security kungoba nangaba kunabantu abaphantsi kwalo mbuso kodwa abawuthobeli lo mbuso. In the church masingebi nabazalwane abaphantsi kwalo mbuso kodwa abawuthobeli lo mbuso. Yibambe. Suka lapho kwethu sizothandaza wena namhlanje kuwe nje le uzothi nje, "I disconnect myself in that kingdom of darkness," ngoba that kingdom is the kingdom of disorder. It's the kingdom of chaos. Yile nto ignorant usenza ngantoni andiva. That's why kulula ukuthakatheka ngoba ubugqwirha bobaphi. Awuphingi uthi ufuna kingdom uthi afuna uthakatha. Ifana ubana ngaba uthi baba baka-kingdom ke athi ngobethakatha athi mandiye ekholeni okanye mandiye egqirheni. Yiva le pati igqirha igqirha yiva babumelwane ngaba wena babayafana uhamba uthi ndiye egqirheni uba ndingazithakatha ntoni ligqirha iyafana la. Aba bantu bahloka kwiofisi eyi-one, same office, same spirit. In the same office, same spirit, kusebenza amachiza ayi-one. Yile nto ingaqala igqirha uba ngaba lithi yeyi lo mthakathi ustrong iyamazi. Ndaqala ithi ngubani uthakathileyo mameke abantu bechaos uyaconfuse ayinguye acinge ndimchaze inyama. Xa lithi iva loo nto leyo ngummelwane xa uphuma ujonge ngapha empumalanga uzabona yho impumalanga lo uthakathayo ngummelwane wakho. Xa uphumile ujongise ngasempumalanga kuye ke lo mmelwane wakho lo ngasempumalanga yinto nini leyo? Azikhala nto sempumalanga. He's just confusing you ngoba it is the kingdom of confusion and ukuxabanisa nabantu. Myeke lo sekuthakatha ulento engafuni ukuhamba nabantu ukuphathele ezinye kwakhona xabana nabo uzohlala ungabulisani nabantu oko ulime ukunukana nabantu. Kodwa uba ndiyamnuka ndandibona kwayindlela ndandijonge ngayo wandinyusela impumu ndahle befika umntwana bantu so nje befika phethwe zileke uphetha sisinus wena uthi uye kanti inyanisile laa green ndathi ndibona indlela ebendibulisa la uba bendingakangeni ukhathe ubungazibona laa nto bakudala abantu into sisinus. Amen. Hallelujah. Sizothandaza. Colossians chapter 1 verse 24 up to verse 27. Sizofumana elesibini kuJohn chapter 14. Colossians chapter 24, Paul's work for the church. "I am glad when I suffer for you in my body, for I am participating in the sufferings of Christ that continue for his body, the church." So kule kingdom leya uThixo ayizisile waphindwa ibuyisela nguYesu. Apho sifike ngoku sifike khona. Sifihlwa emzimbeni kaYesu. Ibandla lengumzimba kaYesu. Ndifuna utsho le lapha kunamhlanje. Uzuyilumkela, ndithe lumkela ntoni? I-system. Andithi mntana, uthole iqhebovu. Lumkela ntoni? Unobangela uva abantu besithi ndiya enkonzweni kodwa kum andincedakali. Yazi ngoba utheni? Kungoba as much as esecaweni kodwa akekho under the system of God. Uthi umntana u-assistant pastor. Okay. Uthi uma ungekho lapho into yenziwa awuzukwazi uyenza. Ngoba awukange ungene kwintoni? Kwi-system yalapho. Amen. Ukuze ukwazi uncedakala ngena kwi-system. Apho ke sifike kule kingdom lena intsha athi qala babe kwaphi emlezweni nikhona bazalwane kule kingdom yesibini safihlwa phi andiva emzimbeni sangena ngantoni ngenxeba uyakwazi uba secaweni kodwa ube ungekho emzimbeni uyakwazi uba secaweni kodwa ube ungeyiyo ingxenye yomzimba. Ibandla malibizwa kuthiwa yi-body of Christ kungoba this body iresembula umqobo wenziwa nguNowa. Emkhombeni kwaNowa kwavula intambo phi ezibhanjeni. Uma kuhlatshwa inxeba emzimbeni kaYesu lahlatshwa phi ezibhanjeni. Kwathiwa Nowa balithe bangena emkhombeni bangena ezibhanjeni ngelo xesha ziimbambo zikaYesu eseyithi ibandla lokuqala waphinde wabuya uYesu ezoseyithi ibandla lesibili esakho omnye umkhombe kodwa lo mkhombe ngoku ungumzimba wakhe kumele ibandla ngoku lingene ezibhanjeni lingene emzimbeni wathi ungene emzimbeni kaKristu Yesu ndithi akukho nto inozimelane nayo. Kwathi kusecaweni. Kwathi kusecaweni. Awukangeni emzimbeni. Usezamana usinto akuthini? Akwenzeki. Usezamana uthakatheka. Usezamana uhlaselwa. Ngoku usongaphakathi. Right, usibokele kwathi bangeyohlaselwa. Ikabile ze baningathatha abantu wrong. Ikabini ukhona ukuhlasela ngoba uyawuthini unyuka. Ewe. Ukhona ukuhlasela ngoba usepha. Kube khona ukuhlasela kwesithathu ngoba uyehla. Usowunyukile ngoba uyehla. Kaloku ezathi ukuzinqobe ngento asukunyuka. Naxa uhlayo sezaqhina. Awuhleli lula. Unyuka ngepunishment. Uhla ngepunishment. Awubona abantu abandifane ndibona ipunishment inyuka. USamson wafumana ipunishment yokwehla. Wehla uSamson emntu amandla wakhe nethi kuhle nje azamhla amandla uza kubetha uSathane. Uzawubethwa zizinto usawuzibetha. USamson in one day wabulala thousand yamadoda ngomhla 26 kodwa yathi ekwehleni kwakhe wabulala nje umfazi. Mfazi, mfazi, ambeka amfazi. Thatha amandla kaSamson. Wabulawa ngamanye amadoda ambalwa qhithi kunamadoda awabulele sesebandleni. Ibile kosho. Konke ukwehla usenzile ifake. Egama kaYesu. Amen. Amen. Bengisakuphi? Xa sithi ungunocawe awuthukwa. Xa uthiwa ungunocawe kuthiwa ukhona ecaweni kodwa ukhophi. That means uma ungekho emzimbeni ukhona ecaweni. Ufuna uziba bakhe If awukho emzimbeni ukhona ecaweni. Yakwenza ntoni? That means you are still under the system of darkness. Darkness still have an access in your life. Yenzani darkness? Stealing isakubeka kososinsiwe. Darkness yenzani? Killing isakubulala kososinsiwe. Darkness yenzani? Destroy kososinsiwe. The devil steals from you, kills from you. Your finances ziyabulawa, your prayer life iyabulawa, your salvation iyabulawa. Ube sithi, "Yho, hayi kunzima." Kodwa ke nje nginyamezele lokhu. Noma lo nyameze kubona ngaba inhliziyo yakho iyafuna yona kodwa umbuso omnyama usakuhlupha. No. Hello. Be careful of the system. Athi ne. Into yokuzimela phantsi kwephahla inceda ngoba ufumana into ungene kwisystem ethu. Thethe ngamagama, wathi igama lakho likhona la, maka likhona igama. Sino youth pastor apha, kunelista yothatha incwadi yabantu abasha. Laa ncwadi yakhe sokunceda. I'm telling you, iza kunceda apha ecaweni. Bala ncwadi yakhe naleka mama ujeza yobama yotata mani upasa Paul, thina pasa Paul unencwadi yakhe nayo, ibhuku yakhe. Abantu abalapha bakhona ezibhukwini kwiinto zalapha, uyandi-approve uma usibekho as a person who's second in charge apha kubo, uyandi-approve, ulijonga phana bhuku ikhona ke le bhuku ekumele ujonge kuye yezulu. Uba you are a citizen of South Africa, siza kubona nge-ID yaseMzantsi Afrika. Ayifani ifumane nje. Uba awunayo la ID, ubanjwe eMzantsi Afrika ungenamaphepha, siza kusakutyandiswa kwakho ekhoti, yandisonga kaphathe laa ntonga yakhe, athi 6 months ejele kwa ngoba ufumane ungenawo amaphepha waseMzantsi Afrika. Haleluya. Let's go, sothandaza. Verse 24, verse 25. God has given me the responsibility of serving in his church. Which church? God has given me the responsibility of serving in his church, in the church. And the church, there are two churches. Ibandla lokuqala leli phezulu basana. Siyabona kungenzeka uba sikonyule sikwenze umfundisi kanti emzimbeni kaYesu, kwibandla likaYesu, awukonyule ube ngumfundisi. Nangoku kunabapostile banintsi abagcwele apha abade basifake ezipostile, bathi ndingumpostile, akaziwa kwizulu. Yile uMoya Ingcwele nguye onyula abapostoli, uMoya Ingcwele nguye onyula abefundisi, uMoya Ingcwele nguye ofunyula abavangeli, uMoya Ingcwele nguye onyula uprofeti. Kunabaprofeti abazonyulile. Intsha yokwintsha le ndibona apha ebandleni, apha emhlabeni, intsha le phaya umgqibele engumpostile, wothi yojuka kwiposta seyivela iposta le awukwiposta mprofeti yinto nile uzikhalela nje yena. Ngolithi ndiba ngumprofeti, ndiba ngumpostile, kwathi ngumpostile lelakhe ibandla, leli bandla ke ndithi leli lelabantu. When you look at the church leyakhe umpostile uPawulos, ndinekanduva lokuba ndikhonze yona, ndiseve yona. Kuleya awukwazi noba ungumpostile, awukwazi noba, in fact, awukwazi noba uyimemba. I can boldly say this humble right now, even in front of the Facebook. I can boldly say, other church, their own church, are only one who is in the body of Christ. The whole church needs a repentance. The whole church needs repentance. The whole church needs to accept Christ again. Bonke bantu bangabantoni. Good news of the last days. Maninzi amagama afokayo. Good news of the last days. Ubana ngabe ushumela ivesi zambili uphume yoqale lami zathi into igama lakhe yabathuka ngoku. Ngange ubona ngolakhile lathi biza ithembandla igama lalo yinto ethi ivision awuziphi wena, ivision ithiwa ngumoya wena. Uyazawuthi ibandla yithembama, ibandla ndifune no elibandla lihambe kule level ngohlobo lohlobo lohlobo. Naxa uzoshumayela awuqali ubaba iintshumayelo zabanye abantu, waduka uzobamba ngeentshumayelo zabanye abantu. Ithetha ukuthi awuphiwanga nesityhilelo, ngaba nesitshilo zabanye abantu. Le nto ithi mna ndinikezwe uxanduva elokuseva ebandleni. Eliphi ibandla? Elingumzimba kaKrestu. Let me tell you this: uTom noDick nabantu bakhe bangaseva kwenye ibandla, kodwa not in the body of Christ. Amadoda aseva in the body of Christ ayaziwa ngoba he's the God of order, hayi the chaos ibonayo. Amen, haleluya, amen. And uma uyimember, not anybody can just be a member of the Christ. Uma uyimember of the body of Christ, into zokuqala sizijonga yakho kuwe yintoni? I-order. Ndiyakutshela kuqala ke, akacinga afike ku-empty kuwe, kuqhubeke ku-empty. Akacinga afike kuwe kuyi-chaos, ithi ngoso unayo kuphinde Moses kube yi-chaos. There is no way. Once ube ngumzalwane, not just ecaweni yakho, but ube ngumzalwane in the body of Christ, sibona ngento yokuqala ubana ngaba utshintsho. Athi neighbor, utshintsho from chaos to order, ngoba is the God of order. Ithi demons ebezihlukumeza. Ziqale ngophambi uba zize kuwe, ziqale zicinge. Yazi why zicinge? Kungoba when you're a child of God, Zambana, come to me, come to David. Amen. Into yokuqala uThixo wenzayo, ulizungezile ngasemuva nangaphambili. Andithi yatshisa bana me fire wenza nje ebesele sithule bekaphekusa fire ayiphenike. Amen. Undizungezile ngasemuva ngaphambili, wabeka isandla sakho phezu kwami. Lethi if nombuza how she feels now, ufeel so much power, beautiful power, beautiful power in the name of Jesus. Wabeka isandla sakho phezu kwami, ngasemuva nangaphambili, wabeka isandla sakho. Come on. Come on, just one person. One person. Just one person. Just one person. Wabeka isandla sakho phezu kwami. Jesus. Wabeka isandla sakho phezu kwami. And I anointed you. A heaven that is full of grace. A heaven that is full of power. A heaven that is full of fire. In the name of Jesus. Ngasemuva nangaphambili, wabeka isandla sakho phezu kwami, wabeka isandla sakho phezu. Can you stand up in the name of Jesus? Wena wabeka isandla sakho phezu kwami, wena wabeka isandla sakho phezu. Can you lift up your hands? Can you lift up your Wena wabeka isandla sakho phezu. He's covering you right now. He's covering you right now.